Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий. Иштта Евромахка дехьа-сехьа дуьхьал статусашкахь ши, WhatsApp статусашкахь гӀуллакх дуьхьал. Ас дӀахӀоттой сурт хӀума хуьлу. И статусашкара ара а довлий, гӀортачале дуьхьал борш дац, байракх шайн дӀатохам шуна, цхьаллиг цхьа хӀума хир дац шуна, суна хилларг бен хир дац шуна. Абсолютно. Со дийна ву шуна, гой шуна. Борш дац шаьш дуй гӀайтинаш, ма кхера. Делера доьссинчу Делан орнора дуй. Кхоьллинчу АллахӀора суна эхь хетар ма ду, тахана дуккха дуьхьал, гергара нах бу сан дуьхьал. Иштта аса Украинехь массо а меттехь дуй. Суна эхь хетар ду-кх тахана, сайн даллург ца деш, мухха хилчий боху ас. ХӀара байракх сайн ца айбелча дац, суна сайн мехкан кӀант хетар вацара. Кхетий шу, гӀортачале вай дуй дӀахаийта, кхера ма кхера шайн ден неӀал, ден гӀалаш, писарнех еш волчу кӀант дуй. Иза гӀортачале хьалтоху байракхаш. Цхьа а кхерам бац шуна, шуьга Ӏедало ала хӀума дац шуна. Дала Ӏалаш дойла вай. Ахмат сила. Аллаху акбар.